La prière est l'arme la plus puissante que nous possédons, un lien direct avec le Créateur de l'univers. Elle transcende les frontières humaines, abolit la solitude et ouvre les portes du divin dans nos vies. En tout temps, mais surtout dans les moments de détresse, la prière devient un refuge inébranlable, une ancre pour l'âme et une lumière dans l'obscurité. C'est un acte de foi, de soumission et de recherche de la paix intérieure. En vous abonnant à cette démarche spirituelle, vous faites le choix de reconnaître que Dieu est la source de tout secours et de toute délivrance. La prière est bien plus qu'un rituel. Elle est une connexion vivante avec celui qui connaît vos peines et vos joies. En vous engageant dans la prière, vous participez à une quête profonde et sincère d'une communion avec le Seigneur, où chaque mot que vous prononcez a le pouvoir de transformer, d'apaiser et de fortifier. Ce sujet n'a qu'un objectif, vous amener à reconnaître la puissance de la prière et à vous immerger pleinement dans ce chemin de foi et d'espérance. Embrassez la vérité que Dieu écoute, il agit, et à travers la prière, il opère des miracles. Rejoignez-nous dans cette marche spirituelle où chaque cœur qui s'élève vers le ciel trouve sa réponse, son réconfort et sa paix. Engagez-vous dans l'apprentissage et la pratique de la prière, car elle est la clé qui ouvre les portes des bénédictions divines. Seigneur éternel, Créateur du ciel et de la terre, je viens devant toi avec un cœur chargé, mais confiant en ton amour infini et en ta puissance infinie. Tu es mon refuge et ma forteresse. Comme il est écrit dans Psaume 45, verset 1er, Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Ô Seigneur, protège-moi sous l'ombre de tes ailes, Psaume 91, 4, car en toi seul je trouve un abri. Dieu de miséricorde et de compassion. Je reconnais que mes forces sont faibles, mais je m'appuie sur ta promesse. Essaie chapitre 40, verset 31 dit ceci, « Ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leurs forces. Ils prennent leur vol comme les aigles, remplis-moi de ton Esprit Saint. Seigneur, afin que je sois renouvelé et capable de marcher dans ta lumière malgré les ombres qui m'entourent. Seigneur, guide-moi sur le bon chemin. Car il est dit, dans Psaume 37, verset 4, « Fais de l'Éternel tes délices. Il te donnera ce que ton cœur désire. Aide-moi à ne pas céder à la peur ou à l'angoisse, car la Bible nous encore dans 2 Timothée chapitre 1 verset 7. Dieu ne nous a pas donné un esprit de timidité, mais de force, d'amour et de sagesse. Apprends-moi à fixer mes yeux sur toi et à marcher avec foi, même dans les moments les plus sombres. Seigneur Tout-Puissant, je te remets mes fardeaux et mes préoccupations, comme tu l'as demandé dans Matthieu 11 verset 28. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Je dépose tout à tes pieds, sachant que tu as un plan parfait pour ma vie, même lorsque je ne le comprends pas. Père céleste, entends ma prière et fortifie-moi. Comme Jésus a prié dans le jardin de Gethsémané, Luc 22, verset 42 là me dit, « Non pas ma volonté, mais la tienne soit faite, je remets tout entre tes mains. » Je crois en tes promesses et je m'accroche à ta parole. Dans Matthieu chapitre 28, verset 20, « Je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde, Seigneur Tout-Puissant, Créateur des cieux et de la terre. Je viens à toi humblement, comme l'a fait David dans les moments de difficulté. Comme il a écrit dans le psaume 121, « Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Seigneur, je reconnais que je suis faible, que mes forces sont insuffisantes face aux défis et aux épreuves de la vie. Je me tiens devant toi, vulnérable et en quête de ton secours, car tu es mon refuge. Comme Job, qui dans sa souffrance a crié vers toi sans cesser de croire, je t'invoque, Seigneur. Tu as permis à Job de tenir ferme malgré ses pertes et ses douleurs. Job 1, 21-22. Je proclame, comme lui, que tout ce que j'ai et tout ce que je suis t'appartient. Seigneur, viens à mon secours et entends ma prière. Seigneur, je te demande force et paix au cœur de cette épreuve. Tu es celui qui renouvelle mes forces. Ta parole me rassure, comme dans Ésaïe chapitre 40 verset 29, il donne de la force à celui qui est fatigué, et il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Seigneur, je m'appuie sur cette promesse. Remplis-moi de ton Esprit Saint, comme tu as donné courage et force à Josué lorsqu'il a dû traverser des défis immenses. Tu lui as dit dans Josué 1 verset 9, « Fortifie-toi et prends courage, ne t'effraie point et ne t'épouvante point, car l'Éternel ton Dieu est avec toi partout où tu iras. Dans ma faiblesse, rends-moi fort. Dans mon trouble, accorde-moi ta paix qui surpasse toute intelligence, comme tu l'as promis dans Philippiens chapitre 4 verset 7.
Comme tu le dis encore dans Essais chapitre 9 verset 6, Seigneur, fais briller ta lumière dans mes ténèbres et apaise mon cœur troublé. Tu es le prince de la paix, et je dépose toutes mes angoisses devant toi. Seigneur, je m'inspire aussi des prières de Jésus, qui dans le jardin de Gethsémani, face à l'angoisse, a prié avec intensité. Je crie à toi comme lui. Luc 22 verset 42 nous dit, « Père, si tu veux, éloigne de moi cette coupe. Toutefois, que ce ne soit pas ma volonté, mais la tienne qui soit faite, Seigneur. Accorde-moi, comme tu l'as fait pour ton Fils, le courage de persévérer dans la foi et la confiance en toi, malgré l'épreuve. Seigneur, je t'honore et je t'élève, car tu es fidèle, même dans la détresse. Tu es mon bouclier et mon rempart. Je t'adresse cette prière avec foi, dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Seigneur éternel, Dieu fidèle et immuable, je me tiens devant toi avec foi, m'appuyant sur tes promesses qui ne failliront jamais. Ta parole déclare dans Essais 40 verset 8, « L'herbe sèche, la fleur tombe, mais la parole de notre Dieu subsiste éternellement. » Seigneur, je choisis de faire confiance à tes promesses, car elles sont un ancrage pour mon âme, une lumière dans les ténèbres et un guide dans les moments de doute. Je me remémore Abraham, qui, malgré son âge avancé, a cru en ta promesse d'une descendance innombrable et tu l'as accomplie selon ta fidélité. Je me rappelle également Joseph, qui a gardé foi en toi alors qu'il était vendu comme esclave et emprisonné, jusqu'à ce que tu l'élèves au rang de gouverneur en Égypte. Seigneur, comme eux, je veux m'accrocher à tes promesses et croire que tu agis pour mon bien, même lorsque les circonstances semblent contraires. Tu as promis dans Jérémie chapitre 33 verset 3, « Invoque-moi, et je te répondrai. Je t'annoncerai de grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas. » Seigneur, je m'appuie sur cette vérité. Je crois que tu as prévu des bénédictions et des réponses parfaites à ton temps. Seigneur, je t'élève avec des actions de grâce et un cœur reconnaissant. Même dans l'épreuve, je veux t'offrir ma louange, car tu es digne. Comme Paul et Silas, qui, enchaînés dans une prison, ont prié et chanté des cantiques à minuit. Je veux élever ma voix pour proclamer ta grandeur. Car tu es le Dieu qui fait tomber les chaînes et qui ouvre les portes fermées. Père céleste, je reconnais toutes tes bénédictions. Merci pour le souffle de vie, pour ton amour inconditionnel et pour tes œuvres dans ma vie, visibles et invisibles. Je proclame avec David, psaume 103, versets 1 à 2, « Bénis l'Éternel, mon âme, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Bénis l'Éternel, mon âme, et n'oublie aucun de ses bienfaits. Seigneur, reçois ma louange et ma gratitude, car tu es bon et ta bonté durera toujours. Que ma vie soit une offrande vivante de louange pour glorifier ton saint nom. Amen. » Bien sûr, voici une autre prière élaborée, imprégnée de sagesse biblique et fortement ancrée dans le thème principal. La confiance en Dieu dans la détresse, la recherche de sa paix et la gratitude pour ses promesses. Seigneur éternel, Dieu tout-puissant et souverain, je m'incline devant toi en ce moment de trouble, reconnaissant que tu es le seul refuge en temps de détresse. Comme il est écrit dans Psaume 27, verset 1er, « L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? » Seigneur, bien que mon cœur soit accablé par les épreuves, je choisis de venir à toi, car en ta présence, je trouve la paix et l'assurance. Seigneur, je déclare avec foi que tu es fidèle. Tu n'as jamais abandonné tes enfants et je sais que tu es avec moi, même dans ce désert. Tout comme tu as marché aux côtés de Daniel dans la fosse aux lions, et que tu as préservé ses jours, je sais que ta puissance demeure intacte. Ô Seigneur, fais-moi grâce et viens à mon secours, car sans toi, je suis perdu. Père céleste, enseigne-moi à abandonner mes fardeaux à tes pieds. Je m'accroche à tes promesses, car tu as dit 1 Pierre chapitre 5 verset 7, « Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. Seigneur, dans ma faiblesse, fortifie-moi par ton esprit. Fais grandir en moi une foi inébranlable, semblable à celle d'Abraham, qui a cru en toi malgré l'impossible. Seigneur, je renonce à m'appuyer sur ma propre intelligence et je choisis de te faire confiance en toutes choses. Comme il est écrit dans Proverbes chapitre 3 verset 5, « Confie-toi à l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ton intelligence. » Seigneur, remplis-moi de ta paix qui surpasse toute intelligence. Dans l'agitation de ce monde et les tempêtes de ma vie, donne-moi un esprit calme et un cœur en repos. Je te remercie pour ton Fils Jésus-Christ,
qui a dit dans Jean chapitre 14 verset 27, « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous donne pas comme le monde donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. » Seigneur, je te supplie d'imprégner mon âme de cette paix céleste et de m'aider à rester ferme dans ta promesse. Dieu de toute sagesse, guide mes pas dans ton chemin parfait. Comme le psalmiste, je proclame, « Conduis-moi dans le chemin de ta vérité et instruis-moi, car tu es le Dieu de mon salut, tu es toujours mon espérance. Seigneur, donne-moi de discerner ta volonté et de marcher dans tes voies, même lorsque le chemin est obscur. Illumine mon cœur, comme tu as éclairé le chemin de Samuel lorsqu'il t'a servi dans l'obéissance et l'écoute. Seigneur, je t'élève avec reconnaissance et louange, même dans cette épreuve. Je te loue pour ton amour inébranlable, pour tes compassions qui ne sont pas à leur terme. Je proclame avec foi que, comme Joseph, même dans les moments de souffrance, tu transformeras tout pour le bien. Seigneur, je t'adore et je t'élève, car tu es digne de gloire et d'honneur. Seigneur, je te remercie de ne jamais faillir à tes promesses. Tu es l'Éternel, le Dieu qui agit, qui restaure et qui renouvelle. Je proclame avec assurance, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Seigneur, que ma vie reflète ta gloire et ton amour. Que ma foi dans cette épreuve serve à fortifier d'autres personnes et à témoigner de ta bonté infinie. Je t'adresse tout cela dans le nom précieux de Jésus-Christ, mon Sauveur et mon Seigneur. Amen.